Ya? Rongbang Timung. Rongbang Timung. Oh. Kocak lo. To la puri tha, puri thek mo? School hem baideo atum nangthan nangthan the? Nangthan thela. La nangthan thela. La nangthan tang apot puri than the. La nangthan tang apot na. La nangthan lo mo? La nangthan lo, baideo. To puri tha. Ha? To e line ta chalo to puri tha si te ta. O lu e ta mu. Lam chalo thekji. Nore. Nore. Oh, school to regular ahe tumi? Na, nahe neki? Class ahi thake? Where do you live? Huh? Anke nang time table thema dik the, one. Okay. Through reading thema dik the. Through reading the. Okay. Nang school konat school nangdun ke? An Rongbang Timung school an amen spelling chipu tha. HUDIANAKAPSCHOOK. Ini kopulo ke lake? Kopulo pupo? Rongbang Timung. Rongbang Timung. Rongbang puma tok la ho. Ha? Rongbang Timung. Rongbang School di. Non son labangso through reading puri thek mana? Puri tha, secretary pen. Ase kethe pen. Kadokave aphan parjulong pen lo nangtum ajer pijer podu-an atum aphan parjulong pen lo. Ase kethe pen. Kardom. Pini puthot angko nanglitum pen kachethan seroiji mande nanglitum seme un-an pen nangpachinidun pontha. Pini ke kelang dami mate neli ahin pen nanglitum aphan isi karju asis aniyom lo mate pachini ason lo. Nanglitum thekpon long hur thai po. Karbi Anglong Today pu a-news along. Neli hadak thekpon long si nanglitum labangso apot sap un-e nanglitum aphan paklang ponji, nanglitum langpon nami laso aphrang, labangso video nangtum thek kelang ateng pen nanglitum munthi tha. Karbi Anglong Today pen alangtum school along kahumri dam ahut neli thek-un longlo, labangso ketheklong pen neli do thekthedetlo, lapen neli ning duk asonsi dolo. Pi apot ma pulote, itum Karbi Anglong ABC, itum kedukdet atum aphan thek nangji pu kepacharlidunji ke itum ke nane private along ke itum chotoi thekthedet thai charlidundetji. Pi apotlo hadak ke keplang school mate itum a-fee pen chenglok ason dopiklo dak, haladak itum dunji pulote. Lapen itum aphan sorkar pen labangso dun un-e nang, itum lahai ador keso pen kepajokji aphan kejoi pen itum aphan government school itum aphan thekpilo. Bonta kopi apotsi government school along meponpedetlo? Labangso alam lo. Kopi apotsi government school along thekthedetlo, pane paphirelo pu alamthe neli nangtum pen sap-o kachethan neli lahenlo. Lapen private school lapen government school kopi a-difference, kopi kacheprek dolo? Government school along langdam pulote, government school along ke nangli a-qualification pen chenglok, a-talent pen chenglok, interview nangliphan nang-enji. Labangso a-talent a-qualification ateng ke-un atengsi nangli sakori longji. Lapen private along pulote nangli matha tha. Haladak ke nangli a-qualification ke-ong arat, ong arat atum kali, itum government school atum qualification ong. Bonta kopisi kacheprek dak langdam thekdam long, private school along pulote kacharli atum mate, kacharli osomar atum seme akethek mate kepaphrang ason thekponlo. Lapen government school along ke teacher atum thek, qualification kacharli na do-o atum angselo, a-degree a-course do-o atum angselo. Kopi apotsi paphirhuplo government school atum, nangli matha pontha. Thekponlonglo hadak ke Chutaniala pu school along thekponlonglo haladak. osomar atum amen ta mate haladak identity I card along kapaporhi school amen ta chethekthe. Mate reading ta ke class 4 lo kachekrong class 3 apot anta chethekthe, kosonsi keparjan ma dak manghu dam meme. Kopi pusi government school lapen private school, private school pusi thekchelo. Nangli matha ta. Government school tong adormaha ong, private school si dormaha ong, labang itum matha nang. Kemesen nangji pusi itum government school along henlo. Alangtum aphan sorkar pen ongdung nongnam pilo alangtum aphan. Bonta pi apotsi hadak student atum thektheretlo, kepaphiretlo government school along. Pi apotsi non apor government school along kacharli atum aphai komheklo. Lata isi matha meme. Lake government school along pulote itum monit atum akekoiri ason nang dokok. Pi apotlo pute kethanbang atum akememe chot. Thanbang atum penang an ke kacharli atum do-oro thekser thaipo. Bonta me athanbang atum akememe, kepangkre. Ne dormaha longlo, la-an choklo pu si matha rong latum abangke. Ne dormaha longpo bom apot than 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 di the ta chok, thek ta chok, thek the ta chok pu aning si labangso kethanbang mate teacher atum aning dorong. Lapen penang an adim ke thekthepin, thekthepin teacher atum dokok haladak kopi apotlo pulote latum ke government school along semi thanji anta thekthe latum, kethanji aphan. Laso mate student aphan kosonsi pathekpo, ani atum aphan jongsi thekthe pute. Alangtum kosonsi ladak voreng avarsai chepalong loklo mate laso arpu. Itum koida memelo lason ke thekthe atum aphan pulote itum alang tangka maha pen ajoksi labangso voreng avarsai chepalonglo. Akam le ro tang ro aphi ke alangtum thekthedetlo. Ate si pu nang memelo. Lapen private school atum ke pi apotlo alangtum ang meret mate paprang. Private school along pi apotsi meret mate private school ne school me nangji pu aning do. Ne school me nangji, ne school student atum thek nangji. Theklo pute netum school along la-an sose vangpo. La-an sose student ongpo. Laso kethan kepasik anat do hadak ke. Lason jongsi government along semi than pasik pon pute pisi thekthedetpo, kacharli atum pisi un-edetpo. Non ke itum ning duk meme, ning oi meme. Amena school amen la chethekthe. Amena identity reading la thekthe, porhi thekthe pulote itum pisi ari dolang. Angdeng mang unbom, arlubom. Mane akam avedet. Lahenlo government school kacharli atum ajat ason semi alangtum a degree na undetbom thaipo. Matric angdeng keklo hup. Pusi Karbi Anglong arat atum matric angdeng a percentage kom rere la pute dak henlo. Hok KG 1, KG 2 class ho pon ke government mana pakam ponbompo. Alang than than the fail det atum sema pass detpo. Last class 10 matric aningkan ke. Dak mena school along tong chelang kali det mati mena matric angdeng ke. Kelangji ke hangsong atum si langji. Lasi laso ajoine si ilitum Karbi Anglong ke matric candidate na semi kepaphi hup non nangkeklang nangkok ke lahenlo. Kethan bang atum kechokche pen ajok. Thekthedet semi pu unbompo. Ho class 10 aningkan keklo hup. Lake si ning duklo. Lasi labangso asai angdeng pen, sai langno pen kepaheloji pulote itum society along itum lang pame nangji. Mate government semi chelang pame nangji labangso abang ke. Nanglitum tangka maha aphan langle ra, labangso kethan bang avoreng aphan ke nanglitum a teacher a-ot adur kacharli langpon pame ra, ko-an a talent do ma langpon pame ra. Labangso aphan peklo pute osomar aphan than thekji ma than thekthe ma, labangso abangphu aphan si mathapon nangji. Lapen school along ko-ansi teacher atum kethan ma, thanthe ma, labangso semi government pen chelang bom nangji. Lapen government lang un-edet adim, rong rup keja, non ke president secretary pu dolo, halatum abang un-an labangso school kepamesenji aphan nanglitum hen semi chebor-idun tha. Bor-ilo pulote itum kethan bang atum aphan jongsi kethan abang kre theklonglo pulote nanglitum ingchek non, lapen complain pinon. Alangtum labangso kaphere dolo tangte kacharli osomar aphan alangtum kepathekji aphan bor-ipo. Alangtum aphan labangso ardi pilo pute alangtum mena school me nangji pu ning dopo. Lasi kevangjilang ke itum lason lang bomlo pute itum private school aphan itum bachor si government school alongsi itum toidunpo. Lapen labangso nanglitum kethan pasik ponlo pute mo kacharli osomar semi angdeng un-unpo, Mesen a-result along, matric result hai seme along seme, long pulote itum Karbi Anglong seme a-percent, ongdung a-percent longpo. Lasi abangphutin, abang seme itum mena school, mena rong rup lapen government si labangso arpu abang nangtum en pontha lapen deng pontha, un an lang chari nangji. Penang an atum ke ne dormoha longlo, anta choklo pu atum matha rong tik do. Lasi halatum aphan, lapuson kamatha atum aphan ilitum lang chari nangji. Lasi abangphutin akorte ingjir atum seme, labangso abang nanglitum mathatha. Non pen ke itum government school anat kepaprang ponji aphan le itum bor-i pon nang. Kachar, lasi itum lang-un pame nangji. Ti thanbang atum aphan itum lang-un pame nangji. Lapen thanbang atum seme labangso a-duty abang alangtum chechini nangji. Ne mene dormoha longlo, anta choklo pu abang mathathedet ra, ne school me nangji, ne student atum thek nangji. Lapen ne school pen jok matric angdeng seme ongdung aphai do nangji pu abangsi itum matha nangji. Ne school jongsi aphai do-olo pulote neli seme enong dopo. Lapen school student atum seme enong dopo. O lason abangsi nanglitum chematha nangji. Nanglitum adormoha le nanglitum do pusi labang ke nanglitum matha pon pame nangji, kethekji aphan, kepaprang ponji aphan le nanglitum bor-inon. Itum Karbi Anglong atum seme la-an sose kethek anat kachepate din pinak apot. Lasi kacharli osomar aphan un an nanglitum thanbang seme bor-i pontha. Nanglitum pangkrekre ra kethan anat pasik pontha. Lapen jongsi inut bak athanbang nanglitum along nangkevangve do pulote nangtum tibok terai aphan pachininon. F lapen president secretary aphan nangtum pachininon. Labangso alam un an alanglitum aphan seme pachevangverji. Abangphutin athanbang seme apor ateng pen kachetong pen, apor ateng pen kethan nangji aron an kethan pon me thekji. Kethekthe din nanglitum than lethot lethot non. Ansi osomar atum seme thek resetpo, itum Karbi Anglong atum seme ansi kacharli anat paprang ponpo, lapen itum kevangjilang aningkan ke itum matric asatlang, kep asatlang angdeng seme ke-un aphai itum bat ponpo pusi neli ning thelo. Lasi nanglitum labangso alam pen nanglitum matha pon ra abangphutin nanglitum arong rup along seme itum chelang pon lonang. Lapen labangso alam un an pen nanglitum share pon.